Buyurun usta. Şömine deyince akla Erdal Usta gelir. Erdal Usta'nın şömineleri Körfez'de 1 numaradır. Benim yaptığım şöminelerin ölçüleri ve şeyleri de büyük olur. Normal standartların üzerinde. Ve iddialıyız, çok iddialı çalışıyoruz. Eğer Körfez'de bizden daha iyi yapacak varsa parasını biz veriyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Tamam usta. Hayırlı günler. Sağ olun.